Hambai chini tei chini social kaisa tongo, Dipti no bo ang paiphlaiya hambai. Tei hambai chini social worker Monindra Tripura no bo ang hambai yapharo. Tei phai manjakjak joto chini Tiprasa tei non Tiprasa o jaga o phai manjaknai takhuk bukhuk rokno ang paiphlaiya hambai yapharo. Tini chwng Tring palinai joto bo tongthok laio. Tangwi chwng Tring pali tasingo sai kwlangkha. Chwng sai mano, ang tei o jaga o kolok khe saglak. Chwng sai mano, chini Maharaj ni amol ni simi o Tring pali jai phaimani. Chini Maharaj Jujurupha ni tini jitimani pore celebration hisabe o Tring no chwng pali laio. Tini o din no romwi no tini New Year ni eba chini Tiprasa ni New Year hwnwi chwng uansugwi mano. Tini chwng ma uansuknai, jara tini oro tongnai joto bo chwng kha khulugwi tongthok lainai. Teibo chwng o jaga o chwng ma phunuknai je chwng chini Tiprasa ni bo je New Year tongnai, o New Year o chwng kha kaham tei tongthok laiwi chini kwcham bosor no chwng yakarwi chwng kwtalo hablainai hwnwi chwng ma uansuknai. Ebong ang sana muchungo oro phainai joto khwnanai rokno chwng puila chwng ma uansuknai chini bwkhano chwng poriborton khlaiwi chwng 1433 o chwng tini 12ta ni pore hapnai. O jaga o chwng age nijeni bwkhano swlaiwi je kwtal sal, abono chwng maniwi chwng poriborton ma khlainai. Teibo Tring ni pore Christmas tongo, Christmas ni pore teisa English New Year tongo. Chwng joto obono palokmani bisingtwi chini bwkharokno chwng age ma swlainai. Chini nangmani main wngkha chwng Tiprasa, Tiprasano ma hamjak lainai. Chwng baksa khlaiwi chwng samung ma tangnai. Chini bisingo chwng nugo, chwng sai mano 2023 o election wngnai. Hai phano age 2023 o hapnai age chwng bebak hamyano khibiwi chwng 2023 o bo chwng kaham tei kaham swrwnglaina nangnai ebong chwng ma uansuknai chini bobiswtno ebong chwng chini bobiswtno chwng rokha ma khlainai. Tini o jara oro tongnai chini khorangno khwnanai joto bo chwng tini puila chwng Tiprasa hwnwi ma uansuknai. Tamni hwnba chini bisingo political kotor ya, chini bisingo dopha kotor. Ebong aboni bagwi chini culture, chini kanmung chumung ebong chini chamung bebakno chwng kuchugo ma tisanai, chwng development ma khlainai. O Tring sudu enjoy khlainani bagwi ya, o Tring ni hoite chwng ma swrwngnai. Bahai khe chini dophano chwng kuchugo tisa manai. Chwng o Tring ni hoite chwng ma swrwngnai. Chini kanmung chumung, chini culture no chwng bahai khe kuchugo tisanai. Aborokno chwng ma uansuknai. Aboni bagwi chwng joto bo thansa khlaiwi chwng ma uansuknai ebong o uansuknani sate sate chwng obono ma khlainai. Tini o chini young generation o chwng kwbangma nugo. Tini phekjak manwi chawi hamya lama thangwi kwbangma chini Tiprasani bisingo thwimani chwng nugo. Obo Oborokni hoite chwng hakchal tongwi chwng chini dophano teisa chwng ma mwthangnai. Aboni bagwi chini oro jara tongnai social worker hindi, bibhinno NGO hindi, chwng abono rokha khlainani bagwi abo chwng daityo mananai. Tamni hwnba chini oro jara sikla sikli tongnai, borok wngkha chini bobisot. Chini bobisotno rokha khlainani bagwi chwng jotobo pal baksa khlaiwi chwng samung ma tangnai. Tinio chwng nugo chini Tiprasa, bishes khlai jara young generation tongnai, bibhinno phekjak manwi chawi bike speed khe chalogwi kwbangma accident wngwi thwio. Aboni bagwi chwng ma uansuknai, chini dophano chwng phwrwngna nangnai. O tringni bisingtwibo chwng swrwngna nangnai. Tai ang sana muchungo, chwng tringni sate sate kwtal je phainai 1433 salo chini jara oro tongnai ebong sara Tiprasa chwng thansa khlaiwi chwng samung ma tangnai. Aboni bagwi jara tongnai kaham kwrwng khlaiwi chini dophani bagwi chwng samung ma tangnai. Karon chini Maharaj jara tongnai aswk bosor sadin Tripura, o Tripura no kaham kwrwng khlai chalogwi phaimani chwng nugo. Aboni bagwi o tringni jorao bo chwng chini bubagra rokno borom ma rwnai ebong chini o tringno bo chwng teibo chini culture o chwng dawi protekta area o chwng chini tringno chwng ma pali lainai. Jemon Ingreji New Year o joto palimani hai chwngbo chini tringno joto jaga pali laiwi chini culture, chini tradition chwng bebakno chwng tisana nangnai. Tei ang belai kok saglak, aswkno sanai joto tini o hor 12ta ni pore chwng chati mwswng laiwi, chwng tongthok laiwi, chwng tring pali lainai ebong joto oro phaijak chini takhuk bukhuk rokno teisa happy tring, joto tong kwchang tonglaidi, kaham kwrwng khlaiwi chwng 3 din o program no kaham kwrwng khlai chalogwi mana twi jotoni sohojogita bai chwng khlai mana twi aswkno sawi jotono happy tring tei khulumbaikha, hambai.